Durante las primeras horas del amanecer, cuando el sol aún no alcanza a secar la humedad que cubre la tierra, un silencio extraño se adueña del paisaje. Entre la vegetación seca, los arbustos retorcidos y la arena caliente de la isla, una sombra se desliza con una lentitud que no revela intención, pero sí poder. No hay rugido, no hay garras levantadas en el aire. Solo un cuerpo robusto, escamoso, de mirada fija y lengua bífida que prueba el ambiente como si todo a su alrededor le perteneciera. Es un dragón de Komodo. Y no hay criatura que se atreva a interrumpir su recorrido. En este rincón del mundo, este lagarto gigante se ha ganado su lugar no por su velocidad, sino por su letalidad silenciosa. Con su sola presencia, puede alterar la ruta de los ciervos, espantar a los jabalíes y hacer que las aves guarden silencio. Su saliva es una mezcla de veneno y muerte. No necesita correr tras su presa, le basta una mordida, y después, espera. Porque la víctima no lo sabrá aún, pero está condenada. Este dragón en particular no es joven. Tiene cicatrices que cruzan su lomo como si la tierra lo hubiera marcado con rayos. Ha cazado durante años. Ha enfrentado a rivales y ha probado carne de casi todo ser viviente que se mueva por la isla. Algunos lo han visto morder serpientes, devorar aves enteras, e incluso arrancar la carne de otro de su especie sin mostrar piedad. Él no teme a la anaconda ni al cocodrilo, porque nunca ha visto uno. Y si lo hiciera, no retrocedería. Su mundo se limita a su territorio, y ahí, es invencible. El dragón se detiene junto a un pequeño arroyo que serpentea entre las rocas. Mira con calma. El agua es cristalina, pero sus ojos no buscan saciar la sed. Busca movimiento. Un error, una vibración, una señal de que hay vida debajo. Él no se pregunta si debe atacar. Él decide cuándo. Porque en su mente, ningún ser puede desafiarlo. Todavía no lo sabe, pero esta vez, algo diferente lo espera bajo la superficie. La corriente era suave, apenas un hilo de agua deslizándose entre las piedras oscuras. Parecía inofensiva, como una pausa en el paisaje árido, como si ofreciera tregua a la brutalidad constante de la isla. El dragón se mantuvo inmóvil por varios minutos. No había viento, ni canto de aves, ni huellas recientes en el barro. Solo agua, y algo más, algo que no encajaba. Entonces, lo sintió. No lo vio, no lo escuchó, pero lo percibió. Su lengua, larga y dividida, volvió a probar el aire. Era un rastro nuevo, húmedo, no pertenecía a ciervo ni a cerdo salvaje. No tenía la densidad de un reptil terrestre. Era diferente, extrañamente frío. El dragón giró su cabeza, muy despacio, sin mostrar alarma. Solo curiosidad. Y ahí estaba. Una figura serpenteante emergía con delicadeza desde una grieta en el fondo del arroyo. Era alargada, oscura, de escamas finas y movimiento hipnótico. No era gruesa como una serpiente pitón, ni pesada como una anaconda. Era ágil, casi elegante. Deslizaba su cuerpo entre las piedras con una precisión casi imposible, como si conociera cada curva del agua. El dragón no la había visto nunca, pero su instinto no le advirtió peligro. Su instinto solo le dijo una cosa: comida. La criatura se detuvo por un instante. Apenas un segundo, pero suficiente para que sus ojos, negros, opacos, sin emoción, se cruzaran con los del dragón. Y en ese momento, aunque no se podía traducir en pensamiento racional, hubo algo que se quebró en el equilibrio. Como si la presa supiera exactamente lo que estaba haciendo. La anguila se deslizó un poco más, mostrándose, invitando, provocando. Su movimiento era demasiado fluido para ser accidental. Y aún así, el dragón no se contuvo. Había cazado durante años y nunca había necesitado dudar. Cuando el hambre y el dominio se juntaban, no existía amenaza. Pero lo que no sabía es que, debajo de esas escamas suaves y esa danza acuática, se ocultaba una fuerza que no pertenece a su mundo. Una fuerza que no se ve, que no se huele, pero que, cuando actúa, deja huellas invisibles y heridas internas. El dragón, confiado, dio un paso más. Su sombra cubrió parte del arroyo. La presa parecía más cerca, más fácil, más suya. Y fue entonces cuando decidió atacar. El dragón no necesitó correr. No era su estilo. Cada uno de sus pasos tenía el peso de la certeza. Había cazado presas más grandes, más rápidas, más fuertes. Nada en esa criatura resbaladiza le parecía digno de precaución. Cuando su mandíbula se abrió, lo hizo con la precisión de un arma milenaria. Cientos de bacterias en su boca, glándulas venenosas en acción, fuerza muscular capaz de quebrar huesos. Era un gesto repetido, un acto aprendido en la carne de decenas de víctimas anteriores. La mordida cayó como un rayo. Rápida, certera. La mandíbula del dragón atrapó la parte media del cuerpo de la anguila. Pero en vez de la desesperación habitual, en vez de los espasmos de una presa vencida, ocurrió algo inesperado.
En ese mismo instante, el agua pareció temblar. Una vibración surgió desde el fondo, como si la corriente se alterara de golpe. Y entonces, la descarga. Invisible, brutal, silenciosa y despiadada. No hubo grito. No hubo defensa. El dragón se congeló en el acto. Sus patas traseras se doblaron como ramas secas, sus músculos entraron en convulsión. La corriente eléctrica se deslizó por su mandíbula, recorrió su cuello, penetró hasta lo más profundo de su columna vertebral. Por un momento, no fue el cazador. Fue un trozo de carne rígido, atrapado en una trampa que no podía ver ni comprender. La anguila eléctrica, atrapada pero no vencida, liberó otra descarga. Más intensa, más enfocada. Sus órganos especializados, llamados electrocitos, liberaron cientos de voltios en una fracción de segundo. Era una defensa ancestral, una respuesta que la evolución le había otorgado no para cazar, sino para sobrevivir. El dragón, todavía con la boca cerrada, intentó retroceder. Pero su cuerpo no respondía. El peso de su orgullo cayó junto con su cuerpo al barro. Se revolvió, jadeó, intentó liberar la presa. Pero el daño ya estaba hecho. Por primera vez en mucho tiempo, el rey de la isla no era el que dictaba las reglas. Por un error de cálculo, por una confianza ciega, había cruzado la frontera de lo conocido, y pagaba el precio con su propia parálisis. Y todo eso, en cuestión de segundos. El dragón yacía de costado, medio cuerpo en el agua, medio sobre la roca. Respiraba con dificultad, como si cada inhalación fuera un castigo. Las patas traseras aún temblaban, sin ritmo, sin control. El cuello, normalmente erguido con orgullo, caía hacia un lado, vencido por un peso invisible. Sus ojos, esos ojos que habían visto a tantas presas caer, ahora estaban abiertos de par en par, confundidos. No había sangre, no había heridas externas. Y sin embargo, su cuerpo estaba roto por dentro. La anguila, aún enredada parcialmente entre sus fauces, comenzó a liberarse. Deslizándose con lentitud, abandonó la trampa sin mayor dificultad. Se alejó nadando hacia la parte más profunda del arroyo, desapareciendo con la misma elegancia misteriosa con la que había llegado. No dejó rastro, ni sonido, ni huella. Solo un cuerpo tembloroso detrás, y un silencio espeso que lo envolvía todo. El dragón intentó incorporarse, pero cada intento era un recordatorio de que su fuerza ya no le pertenecía. Aquella criatura no lo había derrotado con tamaño, ni con velocidad, ni con fuerza física. Lo había vencido con algo intangible, algo que él no comprendía. Su instinto, tan infalible hasta entonces, no había detectado lo que realmente se escondía en esa presa extraña. Fue en ese momento cuando algo cambió en su mirada. No era miedo, porque el dragón no entendía el miedo como los humanos. Era otra cosa, un vacío, una grieta en su certeza, una duda que nunca antes había sentido. El depredador había sido derrotado no por otro cazador, sino por una energía que no podía ver ni anticipar. Una fuerza que ni su experiencia ni sus cicatrices conocían. En lo profundo de la naturaleza, cada criatura aprende a respetar los límites de su poder. El cocodrilo del Nilo, aunque rey del río, puede ser superado por la marea. El oso polar, tan temido en el Ártico, también retrocede ante el deshielo. Incluso el hipopótamo, dueño de la fuerza bruta, evita entrar en aguas infestadas de caimanes cuando el equilibrio se quiebra. El dragón de Komodo, hasta ese día, no conocía rival. Pero la anguila le enseñó que hay batallas que no se luchan con dientes ni garras. Hay poderes silenciosos, invisibles, que no piden permiso para imponerse. Pasaron horas. El sol subió hasta lo más alto, quemando la tierra con su furia. La brisa salada del mar comenzó a levantar polvo seco entre los arbustos, y las aves, que antes habían guardado silencio, retomaron su canto a lo lejos. El mundo siguió su curso, indiferente a lo ocurrido junto al arroyo. Pero el dragón no. Él seguía allí, con el cuerpo agotado, la respiración débil y la mirada perdida. Se había logrado incorporar con esfuerzo, arrastrándose fuera del agua, como un guerrero vencido que no comprende su derrota. Cada paso era torpe, cada movimiento cargado de un dolor que no venía del cuerpo, sino del alma de la bestia. Había sobrevivido, sí, pero no intacto. El dragón que una vez reinó sin competencia ahora avanzaba con una pata trasera entumecida, el cuello bajo, los reflejos torpes. Nadie lo había visto caer, y sin embargo, él lo sabía. Sabía que algo dentro de él ya no volvería a ser igual. No solo por el daño físico, sino por lo que aquella descarga le había revelado, que incluso el más fuerte puede ser derribado cuando la arrogancia nubla el juicio. En su mundo, la fuerza dictaba las reglas. Su lengua era su radar, su veneno su arma, su cuerpo su dominio. Pero la lección había sido clara: hay cosas que no pueden medirse por el tamaño ni anticiparse por el instinto. Hay energías que no se ven, que no suenan, pero que cuando atacan, cambian para siempre.
La anguila no había ganado con violencia. Había ganado con naturaleza. Una naturaleza que, en silencio, le enseñó al dragón la humildad que nunca conoció. Porque no todo lo que se arrastra es débil. Y no todo lo que brilla al sol está preparado para la sombra de lo desconocido. Esa noche, mientras se ocultaba entre la maleza para lamer sus heridas, el dragón no buscó cazar. No se movió con la habitual seguridad. Se quedó quieto, mirando la oscuridad como si esperara algo. No a una presa, no a un rival, a una verdad. Porque cuando un rey cae por su propia soberbia, no hay rugido que lo salve. Solo el recuerdo de la herida, y el eco silencioso de aquello que nunca debió subestimar.